Abo mthi ang nai rao khe bo, tini yo chung bank kai nai tong ou. Mai krom sa khe kma hing salaipai tong, ada ada khe, patal tatal, patal tatal. Mangmi, bchi ya kho se. Chung gingsa ya abo no. Chung brao ni against pho sa ya. Himba, buni phai khe abo no sisa le mai ya chouh sa ou. Nrao joto buni hing ya khe, khai pho khai nai ya khe ba, yaphu ya chouh sa nai khe ne, bulai thai ya pho. Abo dei khe se TPF no jora pho tong ou. Sudu matro yak ri sao ye, chung no buni yagmo no, sisa jora wo chung kate sao ye tong ou. Je somoi yo TPF yak ri nai, je somoi yo TPF bulai ni, are khe ba, fight khe ni hing ye bahcha nai, arphuh keha pho pai ri nai ya. Himba TPF, Tiprasa dopha bai Tiprasa dopha ni bsing yo, tini yo chung wailai ye lab kroi, chung wailai khe chung no nai ye mnoi nai, ajang ni phainai rao. Je 72 bosor rom ye chung no sason suson khe ye chá tongnai rao, brao se, brao ni phaida, akhe brao ni bo ye se, kma hing nai, lab ong nai. Are ye se tini yo bo TPF khorang keha pho tuisa ye, mungha saya ye, chini choba no chung khe nai hing ye sacrifice khe chung hing ye tong ou. Are mi ang sisa sani mchu oro wo takhu rao mkhu rao. Taoh khe bari ro, chini thing yo, mai hing nai, bo muhkhra loi bahcham dei sao na, kau khna saya bai sami khe. Muhkhra loi bahcham dei khe ye, hao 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 khe bahchapai tong rao bangma tong. Tong de na kroi. Tong ou. Abo khe kma ni baoh ye ong mi, abo no chung kaham khe sinai nang ou. Keha kau ang sisa sani mchu ou. Miya khe yo ang keha office wo thanng mi. Krungha office wo. Aro krungha office wo thanngmo se, mmung khe bo rural development khe mani hing ye office tong ou. Bo se rural wo le spo tong, bo khe chini brouh no besi bak tong ou kine. Rural, that means mane bodei ma zaga wo le chung no tong ou. Abo development khe nai ni panda wo hingmo se spo tongpai hingmo le, sudu klauma mo khe achouh tongpai tong ou. Hing khe ang nai ye, samung pai khe, bari kthu khe aro, barinda wo sraha bahcha ye ang choungpai ha. Aini pal keha tong ou, bo no pho ang bo kau sa ha. Ma hing ye sa hingmo le, ma hing ma salai hingmo le, chung no naikol chári nai rao se, bo brang thanngmo ba ne hing ye ma salai. Bo, boro wo achouh ye naikol tongnaima le, nung ang chini se odhikar. Bo se chini odhikar bai ya mane, bo brang se naikol tongmo ba chung no. Are hing ye ang ma hing ou. Bkha wo ma uaingsouh ou. Are mi tini yo TPF, TPF samung tangmo le, TPF choba khemo le, abo dei ni ma zaga wo nung ang nini bsa mtoi rao se thanng ye, aro wo samung tangnaima panda se TPF choba khe ou. TPF le choba khe ya, nouhkhong achouh no lub khe ye. TPF choba khe ya, nouhkhong achouh no lub khe ye. TPF choba khe ya, aini bohouh thaiha thanng ye chakri khe ye moha, nouh wo sing sing achouh tongnai ni panda wo. TPF choba khe wo, joto Tiprasa dopha rao ni panda wo, joto Tiprasa dopha no gboi gboima ni sothik sothik ekdom right, chini odhikar no tui ye ri phai ni panda wo TPF choba khe ou. Are mi ang bari khe mkha mukhui krai ou. Joto pho uaingsouh nai di, tini yo chung para wo moha tongmo bai phung ya, bodei khe phathar rao wo thanng hing khe, town sohor rao wo office kachari rao thanng hing khe, nrao brekhe no, je zaga wo chung se aboro wo tong ye samung tang tongnaima, himba chini saohslai yo se spo samung tangpai tong. Abo rao no se naihoih ye, abo rao no se chinta khe ye, tini yo TPF samung tang ye tong ou. TPF stigma rao no tui ye samung tang ya. TPF samung tang ou, waiha bai yarung khursa ye khuinai ni panda wo se TPF samung tang ou. Yarung khursanai ni panda wo se TPF tini choba khe ye tong ou. Are mi abo yarung khursa thing yo se tini yo mdei rao taikhlai tongnai tong ou. Ada khe bo mphang tai tongnai tong ou. Ada khe bo blai mungha khaoh tongnai tong ou. Himba TPF khe blai pho khaoh ya, mdei pho taingso ya, mphang pho taingso nai ya, waiha bai yarung no khursa khui ye, chini gboi gboima ni srai srai skang pho ni je tongmo, abo no srai se chini yo bo tui ni ri phai nai. Abo se TPF ni smai. Tre the ang sani mchumo khe bodei se. Nai di, tini yo chung bodei khe, taoh wo, sisa chung analysis khe nai ga. Chini Tipra ha wo, Tiprasa dopha ni bazar sobha ni neta rao, are khe ba, dorbar sobha ni neta rao, tma tma kau salai. Tini yo mic rom sa khe tma tma kau salai. Tma no nuh hingmo khe, keha no bengai nai, keha ni upor wo kau sil sanai, tre keha no dosa ri sanai, abo dei khe se tini yo chini Tiprasa dopha rao ni sahka wo rajniti songpai ye tong ou. Abo dei khe ma rajniti tongmo khe, sahka ni rajniti, sahka wo rajniti thungmo. Ajang ni phainai rao le, sahka wo se abo rajniti le. Bsing yo le tang le, risum dei, sko thanng ha, hai tini bo pherai thanng ha se. Abo no bchi ya ye tini yo chini Tiprasa dopha rao khe, ma khe pai tong hai bo khe, abo sahka sahka brang samung tangmo no, chung khe bsing yo lakhaoh ye, mma bai mpha se nailai mai ya, bsa bai mta, mta bai mphi se nailai mai ya khe chung khe samung tanglai pai ye tong ou. Hing khe, tini yo chung bai brao bsa jora phe ha, abo no chung kaham khe mchi nai nang nai. Thu khe uaingsouh nai nang nai. Tini yo chung tong ha, a lendrai baodrai khe tongnaima ni jora ya takhu mkhu rao. Tini yo chung are are mani hing ye tongnaima ni jora ya. Are are mani nini life no nosto khe tongnaima ni jora ya. Tongmung hamya wo kláising ye chung chini life no nosto khe tongnaima ni jora ya. Taoh ni jora ong ha chini ha tei dopha kma ye tongmo no brekhe tuikhouh nai abo ni lama rtuh ye choba khe naima ni jora se. Chini sadin suphai ya khou, taoh chung nungmung chámung bai kluh ye chung tongthao cháthao tongma ni jora ya khou. Tini yo chung muhtoi bai khe muhtoi sor ye chini ha tei dopha no tuikhouh naima ni jora se. Abo ni choba khe naima ni jora se. Are mi, abo jora no mangna khui ya ye, abo somoi no mangna khui ya ye tini yo chung tangmai mi khe se, chini buskang wo next generation, nini bsa mtoi msu bsa bora rasi, tre ksung ksung wo chung kaham kaham khe ye changma khe chung tongmai nai. Are mi, bo kautma rao no chung moito tong na. Akhe sisa ang kau sa ye sani chungmo khe bodei se, tini yo keha, bari khe social media ni deing yo, TPF ni sahka wo akromon. Gbangma chung nuh ou, joto pho no silai khna, abo no tui ye ang sisa reply are khe ba, lugo rao no chini chungmo khe bodei. Chung tini yo, 5 tarik September wo TPF ni keha press meeting khai ha. Abo ong khe 6 tarik September wo sbo first attack khe ha. Moito de tong. Joto Tiprasa rao mobile torma mo tuipai tongmo. Chung moito tongnaima kau. 6 tarik wo khe sbo first attack khe ha la TPF no. PK madam no sbo first attack khe ha la. Through social media. Social media ni yo poila attack khe nai se, je brouh, je brouh chung, je brouh TPF rao tuisa ye tuibimo, yarung kroi ye tongmo, tui lu ye tuibimo, abo brouh se poila TPF no attack khe ou. Kaham khe chung nai nai khe, sbo attack khemo khe, 6 tarik September wo keha voice message bai khe ye, chini chung bubagra bubagra hing ye khlum tongmo brouh, abo brouh se tini yo TPF PK madam ni against wo kau sa ha. Bung se kabau tong mi, join khe pai se chini thing yo se. Chini buskang ni 2023 last fight hingmo, abo no je majak khe nai, abo le takat koi nahi milega, takat milega, dusra. Dusra khe sbo, jo Bangla, go back hing hing tongmo. Je nang go back, go back hingmo abo se takat mai nai, are hing ye sa ou. Tre saphi ou, tini khlai balu ya ye, join khe phai di hing sa ou. Ang khe aro wo lachini siya de hing ye hing ha. Lachini siya de, nini choba, nini choba, TPF ni slái yo choba ktor de. Nini samung, TPF ni samung ktor de. Nini yarung, TPF ni yarung kchai de. Je ni yarung kchai, je ni mainai demand ktor, je ni choba ktor, abo no se ulta abo state ni ha se saingsa tong joy palung bai hing ye. Hing khe TPF aro thanngmai nai de. Abo joto rao no le TPF ni yakar ha, brephuh ching yakar ha, 2014, 30 June, 30 June ching yo, abo joto no yakar ye TPF yarung khursanai hing ye waiha bai choba khe ye phaimo se. Uklau tre pherao nai de. TPF uklau pherao thai de tong. TPF uklau pherao naima kroi. Tma wo join khe pai di hing sa ya. Je ha baohlai thing yo. Ha baohlai lagana, phai di. Patal Koina nung pho phai di. Tini yo pho ri tong ou ang nung no. Patal Koina phai di. Ha baohlai thing yo phai ga di, ha baohlai gana. Acha khe Patal Koina bai kmai sa ha, sbo bai ha baohlai nai, hing khe ba. Akhe aja harong harong tongnai khe brang la tho. Bo hathái hathái khe bo chung la nai ha na, hing sa sa bi tong le. Are ong pho, aini purbe achi song ni je sompoti tongmo, rajmung yongma rao, abo ni, Nirmohon rao kma kma rao khe samai siri la nai na, hing sa bi tong le. No. TPF president, indigenous fighter, firebrand leader, nation leader, PK madam no ya. Mami no, abo le 2009 yo se IPFT rao samung tangmo se. 2009 yo IPFT rao se Article number 3 and Article number 2 hing ye samung tangsa phai ou. Abo samung no bera ye, abo ni slái ktor samung no se tini yo TPF le tang ha, tang ye se five, six times hearing khe tong ha, Supreme Court wo dorbar kapai ha, sudu matro declaration mo ato se baki tong si ou. Hing khe kma ni chung tre uklau pherao bisni. Are hing yo khe tre uttor kroi kha. Akhe aro tre keha, tini yo chini takhu, IPFT yo je samung tangnai rao, chini sir Mebar song, sir NC song, je brang uaingsouh ye je samung tangmo khe, tma hing khe keha example steh khe ang siri nai. Tau rom ni, aini bo yak tukhau ha, ksa chá thanng ha, ksa bchi yo ne joto. Ksa ong thanng na khe borsi rao kma rao ongpai thanng ha. Joto ksa chájak. Hing khe abo no chung nai ha bra. Jang pho thanng ha, boidor di pho thanng ha, doctor di pho thanng ha. Mtui yo doctor torso tong bo ruhphreh nai ha. Bo se mtui yo jora malai haimo khe, nouh thang le thang nai. Nini bsaohma nang wo sa le kloh yang nai. Nung nini yaktuh no raso hoih khe. Yaktuh operation khe rasoma aini thing yo pa bchi tong ou. Nrao kuno tawa na de, abo bchi ang ri nai, akhe ranaima operation ang khe nai, abo operation khe hai khe nung thang le tongpai nai, bo se yaktuh kho akroima ong nai hing sa ha. Hing khe abo khe mai sa phi ha, do. Bo yaktuh ni ksa chá tongmo no pang saohma nang klo kho ri ye chári hingmo ni slái ba, bo yaktuh kho akroi khe bo ang thang tongmo ham le. Ar khe yune joto. Aini yakpha jodi hamya thanng khe, taingso khui ye bo ang thang tongmo chá le. Abo dei khe uaingsouhmung la ye, tini yo, do, hing khe ba orde taing khai ye bo, chung thang bisi na. Are hing ye samung tanglai ha, 2009 ni ching yo. Tanglai di, tanglai di, tanglai di. 2014 souhphai ha hing khe kma hala. Abo ksa biaram ba tongmo, abo ksa biaram bamo le chini dopha rao. Akhe bisi si ha, 2009 ya, abo ni skang chini simo se. Chini bo bsa wo ksa klái tongma hing khe joto si ha, si na si ya. Tong pho chung salai ou khe, chung joto si ou khe, ro ya jona ni phai no se boro pai thanng ni chung si de si na si ya. Joto se si ou. Bo se abo ksa ong tongmo no, brekhe hamri nai hing ye tongmo le te tong ou. Tuno sa de, sa de, ma tong tong ya. Tre pho tongpai tong ou. Abo tong de, tong de, tong de, keha doctor torma lai ya. Ma doctor torma lai ya. Abo khe, o, nini bo ksa biaram ong tongmo ba, bom thima tanai na. Nung bom thi ta hai khe, nini abo ksa joto ham thanai. Hing khe chung le sa pho sa phi le, tini le abo khe sa no tai khe ma phi na ye. Ini tai khe phi na ya, ini tai khe phi na ya. Tai khe phi na mani, abo ham ri ye nai, abo bchi tong ou sa. Abo doctor kaham, abo bchi kaham rtuh ye tui nai, none other than the one and only nation leader, firebrand leader, PK madam. Joto ni slái yo doctor kaham, joto ni slái yo boido kaham rtuh khuh ye tui binai, bchi kaham rtuh khuh ye tui binai, chini Tiprasa dopha ni panda wo bchi kaham rtuh khuh ye tui binai, abo ha chini madam Patal Kanya. Abo ni skang wo gbangma no rtuhlai ha, himba asol bchi malai ya. Tini yo TPF rao khe asol malai ha. Abo asol malaimo se kma ong phi hala. Ong ya khe yo phai se. Uchih ha abo le, ong ya kho, ang pho chale cha ou hing ye sao ska. Maybe support karta ho NRC. Ang pho NRC support khe ou. Tre keha sao, chung bo NRC cha jago, hing sao tre keha pho. Joto no NRC cha tong ha hing khe, tma ni NRC ni bo ye nung le choba khe mai ya ong phi to, tma ni NRC ni bo ye movement khe mai ya ong phi to, tma ni NRC ni bo ye nung le memorandum keha pho submit ri mai ya ong phi to. Abo se prosno. Nung khubai moha hamya wo, hamya wo hing samo bai, nini hamyagmo no ang nsi mai nai de. Nini hamyagmo puron de. Mkhu bai moha hamya wo hing ye. samung tini yo chung nang ou. TPF ong ha, samung tangnai, sabu sanai, tangbu tangnai. Samung tangnai, tarpore se lugo rao no sa ye khnari nai. Abo dei khe no, miya khe yo, lai thanngnai Delhi movement TPF khe ha. Abo ni skang wo chung, ar khe ong nai, ar khe ong nai hing se de sa, sanai nang ya. Sudu bazar mungha kaumo bai ong ya. Samung se tangnai nang ou. Yes or no se ongnai nang ou. Abo ongmo ni baoh ye TPF samung se skang tang ou. Abo ni yakgu se joto Tiprasa dopha rao no bchiri ou, tei siri ou. Abo dei khe no Delhi movement khe ha, memorandum submit khe ha, President of India ni thing yo tma tma submit khe ha la. Aro wo je submit khemo no ang sisa khursa ni mchu ou. Tini yo nung, ang joto social media nai tong ou. Abo no kaham khe chung cheh nang ou. Tini yo TPF ma submit khe ha la. TPF submit khe ha, sa khnari ha, Tripura ha wo illegal immigrants rao 72 bosor chung no suson sason khe ye chá ha, are ongmo ni bo panda wo, as per Article number 6 of the Constitution of India, India ni, Bharat ni Songbidhan ni number 6 article ni motabek wo NRC daiti daiti chalu ma khe nai Tripura ha wo. Jodi se NRC no tini khlai yo chalu khe mai ya hai sing khe, immediately chalu khe mai ya ba samung tang mai ya hai sing khe, Tripura ha wo je Bangladeshi rao phai ye, je illegal immigrants rao phai ye, bodei khe chini chair sih tongphaimo, chini office sih ye tongphaimo, chini odhikar sih ye tongphaimo, abo rao no mthoh ni panda wo Tripura wo mama khe nai, Tripura wo Rashtrapati sason tui ye ma khe nai. Tma hing khe, tini yo chung le ro ha wo je vote rilai ye ma tongmo, abo rao joto illegal. Asol citizen se ong ya khou. Abo rao bai se tini yo chung rilai ma tong ou. Are ong mi chung nang ou chini Tripura ha wo Rashtrapati sason, President rule. Abo ni panda se TPF le choba khe tong. TPF choba khemo are de. TPF choba khemo je, vote the ni bo ye de. TPF choba khemo joto ni panda wo. 12 lokho Tiprasa ni panda wo. Bodei khe tini yo TPF asuh choba khe ye chaya nung ya khe choba khe ye tong pho se. Tini TPF ni sahka wo chung atmobiswas la mai ya. Khathoi mai ya. TPF no biswas khe mai ya. Ong ye tong hai sing khe Tiprasa dopha, takhu bukhu rao, tini yo uaingsouh nai di. Tini chung kaham khe thung khe uaingsouh nai di, TPF khe bo ha no, haching koha pho bini yak pho ri ya, mphang mdei dei ha pho bini yak pho ri ya, chini yak pho se uchih apherao ye tuibi phi nai, abo se TPF ni smai. Aro se tini yo khorang tor tor khe sapai ye, mic rom phai ye, patal tatal no nosto khe nai ni panda wo kma kma sapai ye toimo le, ha bolai ma se tini yo pho khorang chilai pai tong ou. Ha bolai ma mtui ain ni mutabek wo ha bolai nai. Article number 3, article number 2. Abo ni ADC vote ni skang wo article number porjonto sa yag ya. Himba ADC vote pai hai khe article number 3, article number 2 sakai thanng pai ha. BJP ni keha EM bai khe bahcha song phuh se abo kauma sa ou. Abo ni skang wo khne khna ha. Taoh wo pho TTAADC vote ni skang wo joto suh sa ye tongmo, Greater Tipraland ni kautma sa ye tongmo wo article number samo de tong kroi, proman ri di ang no. Proman kroi. Bo se jokhon ADC vote pai ye ongpai hai khe, bill tuisa khe, arphuh wo khe smo khe proshno khe khe arphuh wo muha bo phruh renma kroi khe ba, u pho 2009 o IPFT rao samung tangmo no tur besa ya le. Zaga zaga wo tong khe, zaga zaga wo ong na le. Sor sor thing chouh hing bo, baruh khamo dei sor sor thing chouh. Zaga zaga wo klái thanng ha. Abo se tini yo TPF sa ou. Abo dei khe ye kuno rajniti chole ya. Chini Tiprasa dopha rao no buka snam ye, Tipra ha do, Tipra ha ni bru rao no buka snam ye, rajniti khe ma taoh wo tre jora kroi kha. Taoh wo mkoih khulao ye, khunju khulao ye, rajniti khe ya ha ni jora le TPF bai tokko rilai mai ya. Taoh wo TPF ni jug, TPF bahcha phai ha, TPF directly taoh wo buskang wo samung tangnai tei choba khe nai. Are ong mi tini yo nung ang joto no ang proshno khe ni mchumo bo se. Tini yo nung le abo baohlai thing yo de thanngnai kho, are khe ba baohlai ya mani joto se haching ko abo baoh ya hing ye samung tangnai thing yo nung thanngnai. Nung sbo no phaing ri nai, sbo no phaing ri khe nini bobisot tong, sbo no nangkhruh khe nini generation thanng nai, sbo no nangkhruh khe nini permanent solution ong nai. Abo no tini yo chung srai srai khe nung wo thanng ye jan jani, bektigoto pho analysis khe porjobekkon khe nai di joto no ang kha ou. Aro wo thaiha thainoi tre last wo ang sa nai, last wo tre thaiha thainoi ang sa nai. Tini yo chung uaingsouh ye naimai ou, TPF ni sahka wo brekhe ye samung tang tong yo, brekhe sorojontro khe tong yo. TPF achai phuh nching yo se TPF ni sahka wo sorojontro gbangma souhphai ou. Himba TPF abo joto no overcome khe ye national, international jora khorang tuisa ha. Taoh wo tre bo state, state ma, mata rao no chung krinai de tre TPF rao. Kri ya ma kunu phaing kroi kha. TPF no skrimai nai ro Tripura wo tre phaing kroi kha. TPF no skrimai nai, TPF no mthaohmai nai, TPF ni khorang no bondo khe mai nai tre Tripura ha wo kroi kha. Emonki sara Bharatborsho wo bo kroi kha. TPF abo dei khe se samung tang ye tong ou. Are mi TPF rao ni sahka wo bari khe sorojontro khe ye tong ou taoh wo, sbo ni deing yo hing khe chini brouh, nini takhu, aini takhu ni bsing deing yo se TPF ni sahka wo sorojontro khe ye tong ou. Tini yo TPF asuh social media wo tini yo TPF ni sahka wo, tini, TPF president Patal Koina madam ni sahka wo asuh khe sa ye tong ou, TPF tini yo bo thaiha bo yak tuisa ya khou, khorang thaiha bo chung, brao no hamya word bai khe hing ya khou. Himba kau bai bo hathaoh ya, yak sida suh ha, tini Tripura ha wo TPF achai phuh nching yo, TPF ni sahka wo yak tuisa ya khou, himba taklai ni lai thanngnai ya khe yo, tini yo chung srai srai no ha TPF ni sahka wo yak tuisa wo. Are mi, joto Tiprasa dopha takhu mukhu rao no ang sani mchumo le bo no, TPF ni sahka wo yak tuisa ha mane, Bangladeshi ni ekdom 100% clear picture Bangladeshi ni yak tong ou, Bangladeshi ni agent ong ye samung tang mi hing ye chung srai srai khe chung chini nang nai. Are mi, TPF to khe sa ha, chini NRC ni choba, chini Tiprasa dopha hamnaima ni choba, song song chini generation to generation thanng thanngma ni choba khe thing yo, tini yo illegal immigrants rao, Bangladeshi rao, bibhinno chokranto tuibi ye chokranto khe ou. Himba brao chokranto tuibi ye Supreme Court jora interfere khe ni ye thanng ye, arpho TPF abo bai lorai khe ye pa no chung chempai ha. Himba aro ni bsing yo taoh wo chini Tiprasa dopha ni bsing yo pho TPF ni choba wo kebeng ye tongpai ha hing khe, abo no TPF tre yak hoih ya. Abo no TPF tre yak hoih ya. TPF ni kolom ni choba, abo kolom ni choba ni sikha joto Tiprasa rao bo mai nai, joto Tripura ni ha ni brouh joto mai nai. Illegal immigrants pho ongtho, nini takhu pho ongtho, aini takhu pho ongtho, jodi yo TPF ni jebo choba no kebeng ye tong ha hing khe, bung illegal immigrants ni agent ong ye samung tang se, are mi bung pho abo ni masul mai nai. TPF ni kolom ni choba ni phai, Tripura ni government, akhe Bharat government, Indian government bai Tripura government srai srai khe si ha. Tma hing khe, miya khe lai thanngnai mas wo TPF ni keha case, Tripura sorkar bai case rilaimo, Tripura police department bai case rilaimo, abo case wo tini yo srai srai no Chief Justice sa ye ma ri ou je TPF rao no tre harassment khe mai ya. Bsa jora wo TPF ni phai, TPF no yak rimo ni masul bsa jora wo mai ha, Tripura sorkar srai srai khe si ha. Tripura ni ukil rao srai srai khe si ha, Advocate General rao srai srai khe si ha. Tini yo TPF no yak rimo ni masul brekhe mai ha. Thumai ya chámai ya khe SDPO rao, thumai ya chámai ya khe ma khai rung ha, TPF no yak rimo ni baoh ye. Abo dei khe no kono rajnoitik dol, kono nini aini dopha pho ongtho, kono aini takhu pho ongtho, TPF ni choba wo kebeng ye tongphai ha sing khe, kolom ni choba khe nai, kolom ni choba ni shokti no joto public rao pho srai srai khe si nai. Abo ching sa ye phai ha TPF ni. Chung skang pho khe chini dopha bai dopha ba hing ye bangma bibhinno rokom khe chung abo dei no uaingsouh ya. Himba chini dopha ni no TPF no nosto khe ye bo uchih ha Bangladeshi rao bai ha bo lai ma saothai pai ye tong ha sing khe, chung abo no yak hoih ya. Je nangmo ni jora wo chung legal challenge khe nai, kolom ni choba khe nai, abo kolom ni choba ni shokti no sorkar rao ma se si ou, himba public rao si ya khou. Abo si ya no taoh wo public rao no pho chung srai srai khe phnuh ye ri nai, kaham khe chini Tiprasa dopha no pho chung siri ye ri nai. Bo se TPF ni kau, bo se TPF ni choba. Akhe paithaoh wo ang sina sari chungmo khe bo dei se, tini yo bo TPF bo tini yo phaimo le Greater Tipraland ni kau bai Tipraland no se brang le chaya khe sa tong le hing ye brouh bangma uaingsouhmai ou. Srai srai no sa ou, TPF le chaya ya. Tma mi chaya ya. Chung ching chung se phai di, bo khe bolai na ha. Phathar ni phainai rao no chung le baoh ye rimai ya. TPF le kuno dino boi mai ya. Je dino NRC ni andolon khe nai, NRC ni choba khe nai hing ye ekatta ong nai, greater thansa ong nai, greater unity ong nai, arphuh TPF. Ek second pho nang ya TPF arphuh yapri ri nai. Je NRC ni choba ong nai, aro TPF tong ou. Ha bolai thing yo TPF kroi. Srai srai 100% ha bolai thing yo TPF kroi. TPF tong ou haching koha pho, being no ri ya hing ye siklai thing yo. Juddo ri thing yo TPF tong ou. Himba, a rimani rajniti thung thing yo TPF kroi. TPF no palmai ya abo. TPF no palmai nai, soi soi ha tei dopha ni panda wo choba khe nai hing bahcha phai khe, arphuh se TPF phai nai. Arphuh se TPF aro wo samung khe nai. Abo ni salo TPF tre samung khe ya. Are mi TPF ni je choba, je chini samung tre basic bang balu ya ni bsing yo no srai srai khe chini yakpha wo chung mai nai, chini odhikar pherao ye maiphi nai, kha ta thoi di, kha lau di, tini yo chini bkha no ta mthoi kho di, chung dunglai se nai ya kho, bulai se nai ya kho, bulai ya kho sning se, nung ang le painai ya hing ye, uklau pherao tong khe brekhe ong nai. Are ong mi, bulai ye phai di chung naigra, pai de pai pai ya, chini bulai ye chung naigra nai nang nai. Supreme Court wo case khe ha TPF, at least trao sisa chung jrom se nai se nai chini nang ou. Bkha lau ra nai chung nang ou. Jrom se nai chung nang ou. Jrom soi di, kha lau di, TPF, PK madam ni netritwe, PK madam ni netritwe TPF, je khe ong pho no 100% Tiprasa dopha no mukti rinai no rinai, mukti rinai no rinai. Are mi joto no bo no paithaoh wo kabo mo, phai di chung kha laulai na, tei janja ni no wo thanng ye pho chung kaham khe ye uaingsouh ye chung nailai na. Chini bsing yo gbangma sorojontro souhphai ye tong pho, chung abo rao no bkha wo kaham khe ye moito khe ye, bo ha no aini ha se hing ye kose rao ye, tini yo kose rao mi khe se choba hingmai nai, are mi kode kose mai ya, kose mai ya, tini yo srai srai khe no thanng ye chounglai ye nai di ye joto aini bsisi risi ha krungmo takhu mkhu ha no phai ou, mma mpha joto no ang kabo ja ou, tini yo chung bengailai tongnaima ni jora ya, tini yo chung naisilai tongnaima ni jora ya, tini yo buktui kaham lama abo no kaham khe kthu khe uaingsouh ye hinglai mani jora se. Are mi joto no se ha khakchangmo tei choba ni chibai yaphai ou, nrao jrom soi ye khna ye tonglaimo ni baoh ye, joto bo mic khorang khna ye tongnai, takhu mkhu ha no phai ou, mma mpha, joto no pho uchih ha choba ni salute yaphai ye, aini kau khe ni samo rao no pai ri ha, joto.